Cikgu, bilangan pusaka berapa orang? Setakat ini ada 43. Kalau memang ini sudah cukup, cikgu boleh on now. Sekarang kita boleh mula, maksudnya? Ada 44 orang sudah. Oh, jadi kita mula lah ya. Ya, ya. Oke, assalamualaikum dan selamat petang semua kepada rakan-rakan. Di sini saya berkongsi ya, mengajar berkongsi. Berkongsi bagaimana hendak membuat menggunakan Google Form membuat soalan objektif dengan mudah. Jadi seperti yang saya katakan tadi, kita perlukan PDF soalan objektif, PDF soalan objektif dan senarai nama dalam bentuk Excel. Jadi saya harap cikgu-cikgu ada di sebelah cikgu komputer, ya. Dan yang ini menggunakan handphone. Satu untuk melihat ini menggunakan handphone. Dan cikgu sedia buka satu komputer untuk mengikuti langkah saya satu persatu. Kalau tidak ada pun cikgu mungkin boleh tulis. Oke, sekarang kita baiklah, sekarang kita mulakan dengan membuka soalan PDF. Saya ada soalan PDF di sini. Saya sudah sedia awal-awal soalan PDF dan saya letak dalam satu folder ya. Soalan-soalan ini dalam satu folder. Ini soalan saya yaitu exam tahun lalu. Dapat lihat ya cikgu ya. So saya buka, kita operasi dulu soalan ini. Oke. Kita buka soalan, dapat kita buka macam gini. So kita konsepnya nih cikgu ya, kita coba gambar soalan nih supaya kita tidak payah menaip ya. Nanti kita akan typing juga belajar beberapa kaidah. Jadi kaidah ini adalah yang saya lihat yang agak simple sedikit. Oke. Saya harap cikgu-cikgu buka macam saya nih. Ini adalah soalan sains, soalan sains. Kalau saya laju begitu cikgu ya. Kalau saya terlampau laju. Oke, kita buka soalan dalam bentuk PDF ini. Kemudian kita pergi edit. Dan kita pergi ambil tag snapshot. Ambil yang tanda gambar macam ini. Dia ada tanda campur. Oke. So, selepas itu kita ambil soalan satu sebab kita mau buat soalan satu ini kita hendak masukkan dalam Google Form. So, maknanya sekarang di dalam PDF kita gambar soalan satu. So, bagaimana mau cara gambar? Kita ambil yang tadi itulah. Yang ini tadi ini. Take a snapshot tadi ya. So, kita gambar macam mana kita mau gambar. Kita gambar daripada nomor 1. Kita klik dan tahan tarik. So, maksudnya ruangan ini saja saya mau ambil dan kita lepas. Klik and drag atau kalau dalam bahasa Inggrisnya. Jadi ini maksudnya soalan ini sedang kita copy. Oke. Soalan ini sudah kita copy dan kita mau buat dia dalam bentuk PNG ataupun JPEG. So jadi ada banyak apps yang kita boleh gunakan, tapi saya gunakan apps yang di dalam komputer cikgu pun ada. So, kita sudah gambar yang tadi ini, saya ulang lagi ya cikgu macam mana cara bergambar. Kita ambil edit, kita ambil take a snapshot, dan kemudian klik kanan, tarik, dan tahan, so, kemudian lepaskan. Kalau dia berklip macam gini, maknanya dia sudah gambar kawasan yang berwarna itu. Oke. So, selepas itu kita akan pergi ke bawah sini Windows, kita ambil start. Sebab kita mau jadikan dia gambar, kita pergi scroll ke bawah, yaitu kita ambil Windows Accessories. Windows Accessories. Klik Windows Accessories dan kita ambil pen. Saya ulang cikgu ya. Kita pergi ke start.
Kita scroll, pergi ke bawah, kita ambil Windows Accessories, kemudian kita ambil pen. Oke, kita klik pen, dia akan keluar macam gini. So kita mau paste gambar yang tadi kita buat tadi itu berada di sini sebab kita mau tukar bentuknya ke dalam bentuk gambar. So di sini ada perkataan paste. Sebab kita sudah copy tadi, kita klik paste. Oh, so inilah dia sudah keluar gambar nih. Kita edit sedikit, kita klik ini, kita kasih rata dan bawah dan ke sini ngam-ngam satu soalan tuh lah. Oke, sudah dapat. Kalau kita mau buang ini pun boleh buang nomor nih, hanya soalan saja kita ambil, boleh juga. Saya coba buang nomor ini ya menggunakan peta select ini. So saya buang, klik and drag dan dapat begitu, kemudian kita delete. Oke, jadi soalan ini tanpa nomor, nanti di sana barulah kita buat nomor. Oke, sudah, kita save ya. Pergi file, save as, pergi ke atas PNG picture. Saya suka menggunakan PNG ringan sedikit berbanding JPEG nih. Saya ambil PNG dan klik PNG. Oke, kita simpan di mana? Saya simpan di dalam dalam folder saya tadi itu, yaitu belajar Google Form. Saya letakkan dia di sini. Saya rename lah. Tadi kita rename namanya soalan 1. Saya tulis saja sebagai S1 ya. Menunjukkan ini adalah soalan 1. Kita save. Oke. Ini satu soalan yang sudah kita gambar. Kemudian saya buat contoh beberapa lah cikgu ya, beberapa soalan. Kemudian kita pilih lagi soalan yang mana kita mau, saya cari soalan yang ada gambar sedikit ya. Wah, gambar kontroversi, tidak boleh. Oke, saya ambil yang inilah gambar ini. Soalan ini, soalan nomor 5. So, kita tidak payah ambil nomor lah kan. So, saya pergi ke edit, take a snapshot. Kemudian kita klik kanan, klik kiri, tarik, dan lepas. Tarik dan lepas. Oke. Kita tidak payah buka lagi pen, dia berada sudah di bawah. Kita klik pen tadi nih, dan kita pergi file, sebab ada soalan yang kita paste di sini kan. Kita pergi file, kita buka new lah, new pen. Kita buka new, kemudian kita paste di sini. Nah, ini soalan yang kedua, contoh. Kita bagi kecil sedikit lah. Kemudian kita save. Save dalam PNG. Di dalam file tadi, yaitu S2, soalan 2. Soalan 2. Saya save. Oke, kita ada 2 soalan sudah. Sekarang kita boleh minimize, ini saya minimize ya. Sekarang dalam folder saya tadi itu ada 2 soalan. Sekarang seterusnya kita akan buka kita punya drive. Kita akan buka kita punya drive, yaitu menggunakan email KPM. Oke. Pergi ke titik 9 ini. Ini saya sudah siap-siap masuk cikgu ya. Memang sudah ada nama saya masuk dalam email KPM ini. Oke. Kita klik titik berapa? Cikgu, Ya. Maaf bang, cikgu mau tanya bang. Tanyalah. Kalau 40 soalan, 40 file lah. Ya, nanti ini yang ya 40 gambar lah kalau 40 soalan. Tapi ini yang satu-satu berarti saya buat. Kalau mau banyak boleh gitu. Paham, Pak. Satu muka surat ya. Oke, terima kasih. Cikgu, Ya. boleh tanya kah yang bentuk soalan tadi kan? Apa-apa saja kah bentuk soalan yang boleh di copy paste tu ya? Ya, Contoh,
Contohnya tadi Ya. cikgu ada satu soalan kan yang ada Roman 1, 2, 3, 4 macam A pilihan Ya, ya, dia ya. ada jadwalnya semua tuh itu semua pun boleh buat kah? Boleh, boleh, boleh. Oke, thank you. Yang oke. Untuk yang Cikgu Hami tadi tuh, sebenarnya Cikgu Hami kita boleh paste satu muka surat ini pun boleh kalau kita mau cepat. Kalau kita mau cepat, tapi budak itu akan lihat satu muka surat lah, satu muka surat. Tapi saya ini coba membuat satu-satu dulu. Dia punya ini stepnya. Jadi supaya senang budak tuh tengok kan soalan satu dia tidak pakai camuk. Kalau untuk Cikgu Q tadi tuh dia cakap yang ada roman-roman tuh saya coba tengok ya mana soalan saya yang ada. Ini ya Cikgu Q ya, yang ada roman kan. Oke, saya copy nih nomor soalan 14 nih. Saya copy dan saya paste di pen tadi. Saya buka baru dan paste di sini soalan ini. Jadi soalan romannya ada sudah di sini. Save sebagai PNG dan soalan ketiga. Soalan ketiga. Oke, kita ada 3 soalan. Ibu tanya ya kalau saya laju ya. Oke, seterusnya kita sudah 3 soalan. Kalau 40 lah. Tapi nanti kita coba buat lagi yang lagi simpel ya. Kita pergi ke sini, apa namanya titik 9 nih. Kemudian kita pergi drive. Ada cikgu yang sudah tahu bukanya ya. Oke. Saya apabila saya buka drive nih, saya selalu buka folder baru ya untuk buat soalan. Saya mesti buka folder baru supaya tidak berkecamuk di dalam kita punya drive nih. Jadi saya mengisyaratkan untuk buka folder baru yaitu new folder. Kita bukalah new folder supaya senang karena kita hari yang sini kita mau buat ujian di depan yaitu ujian 1 2021 tingkatan 3 misalnya ya. Kita create folder. Ini foldernya cikgu ya sudah kita buat. Ini folder yang saya sudah buat tadi itu. So kita double klik kita buka. Oke, jadi kita buat kerja di sini ya. Kita double klik kita buka. So ini folder yang kita buat tadi. Klik kanan dan kita pergi ke Google Form. Oke, kita dapat Google Form kita macam begini. Sekarang di ini untitled kita boleh buat tajuknya lah. Itu saya buat tajuknya ujian 1 tahun 2021 tingkatan 3. Saya buat subjek saya cikgu ya, sains. Oke. Dan kita bagi title lah di sini dia punya tajuk untuk supaya kita boleh lihat. Kita klik saja dia otomatis copy ini. Copy kita punya tajuk tadi. Ini form description-nya kita boleh letakkan sebab ini paparan yang pertama kita boleh letakkan lengkapkan maklumat di bawah. Lengkapkan maklumat di bawah. Dapat cikgu ya? Oke. Apabila pelajar itu buka, kita mau dia buka masukkan kelas dulu kan? Kelas. Jadi kita letakkan di sini kelas lah supaya dia bila dia masuk dia buka dia klik dia punya kelas. Jadi kita letak di sini kelas. Oke, kelas. Yaitu kelas 1E, 1B, 1C. Oke. Kita ada 3 kelas. Saya buat 3 kelas saja cikgu ya. Oke. Tapi sebelum kita seterusnya jangan lupa setting. Saya lupa tadi setting. Pergi ke setting. Oke.
Bila kita pergi ke setting, ini jangan kita klik ini kita jangan buat macam gini ya, Ciko. Sebab kalau kita buat begini hanya yang ada Google, yang hanya ada email MUI saja boleh masuk. Jadi kita bebas, siapa-siapa saja boleh masuk. Ini kita tidak payah klik sebab ini mau ambil email address. Presentation yang ini solely untuk another response, saya rasa tidak payah lah. Oke, jadi ini apabila dia sudah submit, apa kita mau letak di situ. Jadi saya letak tahniah, jawaban Anda telah direkodkan. Rekodkan. Ini apabila dia sudah submit akan keluar perkataan itulah. Oke. Yang quizzes nih, ya kita make quiz. Ini cikgu, kalau soalan exam kan cikgu yang bawah nih responden can see nih, maknanya apabila dia sudah submit, kalau kita klik yang di atas nih, miss question, yang maksudnya kalau dia miss, Google akan bagi tahu ada soalan yang tidak kamu buat kalau kita klik. Yang kedua nih, correct answer nih, apabila dia sudah send, dia akan dapat jawaban yang betul saja. Jawaban yang betul dia akan beritahu, maksudnya kalau yang salah dia pun dia beritahu. Jadi saya rasa tidak payah lah kita letak ini kan, sebab mereka akan meniru, sebab orang tahu jawabannya, mereka akan kasih tahu dengan kawan orang. Jadi correct answer tu tidak payah lah. Ini point value pun saya rasa tidak payah. Jadi dia langsung tidak tahu, kita sejak yang tahu nanti, dia hanya hantar saja, dia hanya hantar dan kita dapat markah baru kita beritahu dia. Jadi biar dia tidak tahu apa-apa setakat ini. Oke, kemudian kita save. Oke, jadi sudah kita punya nama di sini kelas. Jadi bila dia masuk, ini kita require supaya dia mesti isi. Dia akan kelihatan begini cikgu ya. Bila kita tekan preview nih, dia akan kelihatan pertamanya macam ini. So dia akan submit, masuk kelas dan submit. Belum submit ini, kita belum buat yang kedua. Oke. Maksudnya bila dia dapat, dia akan dapat kelasnya lah. Oke. Dan seterusnya, bila dia sudah dapat kelasnya, kita mau masukkan nama. Jadi maksudnya untuk masukkan nama, kita kena buka section baru. Untuk buka section baru, kita pergi tanda ini yang sama dengan ini. Ini di atas nih add question, ini bukan. Ini import, ini add title, ini add gambar, yang ini add video, dan bawah sekali add section. Maksudnya dia akan next. Oke, kita akan dapat macam gini, untitled section. Maksudnya kita akan pergi ke section yang baru. Bila dia klik 1E, kita mau dia pergi ke nama 1E. Sebab itu saya mau ada nama dalam bentuk Excel, dan kita letaklah di sini. Sila letak, masukkan nama pelajar. Ini apa-apa cikgu boleh letak lah, saya hanya contoh saja nih cikgu ya. Hanya contoh saja. Oke. Jadi bila dia pergi sini, dia akan masukkan nama pelajar sini. Dan selepas itu, kita mau letak nama pelajar. Kalau saya laju begitu cikgu ya. Kita tanda campur nih. Nah, di sinilah kita letak nama pelajar. Nama pelajar 1E. Nama pelajar 1E. Oke. Kita jangan pakai short answer, kita pakai drop down. Nama pelajar, kita pergi ke senarai tingkatan dalam Excel tadi. Contohnya nama tadi lah, saya ambil yang ini. Ini kita
highlight. Cikgu tahu highlight itu kan? Saya ambil 5 nama saja cikgu ya. Saya ambil 5 nama, saya highlight ini, saya copy. Kemudian kita pergi balik ke sana tadi, yang ini kita klik sini, klik kanan dan paste. Oke. Maksudnya di kelas 1E tadi inilah penamanya. Kita require. Dia mesti isi baru dia boleh bergerak ke ini, maksudnya dia mesti isi baru dia boleh bergerak. Oke. Kita ada berapa kelas? Saya buat 2 kelas saja cikgu ya, saya padam lah nih. Sini saya buat 2 kelas saja. Oke. Oke, kelas yang kedua kelas yang kedua sama juga kita buat macam begini juga cikgu ya. Section yang ketiga. Untuk buat section kita klik sama dengan ini. Kita copy yang di atas nih. Sebab benda yang sama kan, copy. Letak sini. Sila masukkan nama pelajar. Kemudian kita tanda add question. Kita ambil yang ini kita mau cepatkan, kita copy saja. Kita copy, jadikan dia 1B. Ini adalah nama kelas 1B. Oke, bukan answer, kita pindah ini. Nanti saya akan terangkan sedikit-sedikit yang apa maksud yang ini semua. Kita pergi ambil drop down. Ambillah nama kelas 1B tadi. Ini contoh saja ya guys. Saya ambil 5 nama, highlight, copy dan saya paste di sini. Oke. Require. So kita pergi tengok preview. Ini preview. Apabila kita buat, kita preview, kita tengok betulkah hasil kita nih. Oke, dia masuk, dia tekan klik 1E, dia next. Oke, pelajar 1E, dia pilih nama. Oke, back. Kelas 1B, anda aja kelas 1B, kita next. Dia pergi kelas 1E. Salah lah kan cikgu kan. So, maknanya linknya tidak betul. So, macam mana mau buat linknya? Kita pergi di kelas tadi nih. Klik sini, kita pergi ambil titik 3 sebelah kanan nih. Kita pergi bawah yang tengah-tengah nih. Go to section based on answer. Maksudnya bila dia klik 1E, dia akan pergi ke section E tadi tuh. Di section E. Saya tidak rename nama pelajar tadi ya, jadi kita susah mau tahu. Saya rename dulu. Nah, masukkan nama pelajar 1E. 1B. Oke. Jadi bila kita letak dia di sini, kita boleh lihat dia. Oke, ini 1E. Jadi apabila dia klik 1E, dia akan pergi ke section E tadi. Bila dia klik B, kita akan klik sini, dia pergi ke B. Dapat cikgu ya? Macam susah-susah sudah nih ya. Kita preview balik, kita tengok betulkah hasil yang kita buat. Oke, udah terbuka, kita bagi link, dia klik 1E, dia next. Betul, di kelas nama 1E, dia pun klik namanya. Kemudian kita try lagi di B. Dia masuk kelas 1B, kemudian dia next. Betul, dia pergi ke nama 1B. Makanya oke lah, yang kita buat ini sudah betul. Oke. Sekarang selepas itu kita mau buat soalan. Jadi kalau cikgu banyak kelas tadi itu, cikgu kena ulang lah sampai kalau ada 10 kelas lah. Cikgu kena paste macam gini, sectionnya pun ada 10 lah juga. So jangan lupa link yang ini, yaitu pergi ke titik 3 sebelah kanan nih, go to section based on answer. Sebab bila dia klik ini, kita mau dia pergi ke mana, section mana, supaya dia tidak pergi ke kelas orang lain yang ini. Kita just hantar klik saja ini, dia akan pergi ke 1E. Sebab itu kita mau rename di sini E, supaya kita tahu kemana section berikutnya kita mau pergi. Oke.
Dan seterusnya kita masuk kepada soalan. Soalan kita buka section baru, dia sudah bagi nama, kita buka section baru ya. So ini adalah kita masuk soalan. Soalan di sini, contoh soalan kita hari ini ialah soalan objektif, yaitu bahagian E lah. Kita bahagian E. Bagian E. Lepas itu description-nya, ini arahan lah ini cikgu ya. Kita mau beritahu terdapat apa-apa arahan cikgu boleh buat ya. Yang arahan yang biasa nomor 1, terdapat 20 soalan semuanya. Cakap ya. Setiap soalan diikuti oleh 4 pilihan jawaban. Kalau yang kedua, jawab semua soalan. Apa-apa cikgu lah. Jawab semua soalan. Oke. Jadi ini bahagian atas nih, section ini adalah arahan. So kita sekarang mau pergi buat soalan. Yaitu tanda campur nih, add question. Ini bahagian soalan tadi ya. Gambar yang kita sudah ambil tuh kita akan masuk sini. So soalan yang pertama kita boleh tulis ini soalan. Jadi kita jangan ambil gambar dulu ya cikgu ya. Kita buat dulu soalan yang mudah-mudah menggunakan typing ya. Mungkin ada yang guru masih tidak tahu macam mana mau typing ini. Ini belum kita import gambar cikgu ya. Kita buat menggunakan type dulu. Kita cari suatu soalan yang paling senang ya. Soalan 1, namakan cara pemakanan hewan berikut. Oke. Namakan cara pemakanan hewan berikut. Kita letak multiple choice di sini, yaitu sini. E, carnivore. B, kita letak situ, omnivore. C, letak situ, herbivore. 3 sajalah cikgu ya. Tapi mana ada gambarnya, macam mana dia mau tahu kan? Kita cari gambar lah. Kita pergi cari dulu gambar. Saya mau cari gambar kucing. Ini dalam Google saya cikgu ya. Kucing. Cari image kucing. Oke, saya pilih ambil kucing nih. Saya klik kanan. Save image. As. Pergi di tempat kerja yang kita buat tadi itu. Belajar Google Form. Kucing. Ini dalam bentuk JPEG cikgu gambarnya ya. Oke, dah. Oke, untuk ambil gambar kucing tadi itu, sebab kita mau namakan cara pemakanan hewan berikut, tidak ada hewannya, kita klik gambar sini cikgu ya. Ini ada sini untuk masukkan gambar nih sebenarnya. Apa namanya nih? Add picture lah, gambar. Klik dan upload. Kita browse di mana kita letak tadi gambar tadi. Kita pergi, saya letak saya letak di belajar. Ini gambar kucing tadi. Saya klik dan open. Oke, gambar kucing sudah ada. So, kita kasih center tengah-tengah. Ini jawabannya ialah ini answer key ini adalah jawabannya cikgu ya, jawaban yang sebenarnya. Apa jawaban sebenarnya? Jawaban sebenarnya kita bagi dia 1 poin bila dia jawab ini betul 1 poin.
Jawaban sebenarnya adalah omniverb dan. Jadi kalau dia jawab, itu jawaban yang sebenar. Required. Mesti dia jawab. Oke, soalan 1. Kita try cikgu ya, kita try buka, tengok preview. Oke, dia kelas 1E, next. Pilih nama, aman, next. Ini salah cikgu. Ini dia pergi ke 1B, sepatutnya dia pergi ke soalan soalan tadi. Oke. Ada kesilapan. Jadi di mana silapnya? Di sini cikgu ya. Sepatutnya dia selepas dia isi nama, dia bukan continue next section, dia akan pergi ke bahagian A. Jadi itu sebabnya bila kita buat ni kena preview. Jadi maknanya ini juga kena pergi ke bahagian A. After section ni, selepas dia masuk section ni. Kita tengok preview balik. Kelas 1A, next. Letak nama, aman, next. Okey, dia sudah pergi ke soalan. Betul. Dia pergi ke soalan. Contohnya dia jawab ini. Nanti kita lihat jawapan. Kita tengok perjalanan kita punya ni dulu. Jadi okey, kira betul. Kita padam ni. Okey, maknanya kita boleh buat soalan seterusnya. Soalan yang seterusnya tadi menggunakan kaedah gambar yang kita ambil. Kita add section. Jadi ini adalah soalan 1, maknanya ini adalah soalan 2 lah kan. Soalan 2. Kita teruslah kepada gambar sebab kita tidak ada soalannya. Gambar, browse. Kita pergi soalan 1 tadi. Ini soalan 1. Klik, open. Ini soalan yang tadi. Tapi macam mana dia mau tekan ABC ni kan? Kita kasih tengah-tengah lah. Macam mana dia mau tekan ABC ni? ABC ni kita buat sendiri lah cikgu. B. Maksudnya dia ada 2 ABC lah tu, C, D. Okay. So jawapannya ni contohnya jawapannya ialah saya bagi 11 saja ni cikgu ya. Jawapannya adalah 1 poin, jangan lupa 1 poin. Jawapannya A. Dan dia mesti jawab. Okay. Kita tengok lagi cikgu. Kita pergi preview. Kelas 1B. Next, pilih nama. Next. Betul dia pergi soalan ini. Beginilah bentuk soalan itu. Soalan 2. Sebab saya buang kan dia punya nombor di sini. Jadi beginilah soalannya. Ada ABC tapi ABC itu ini yang saya katakan yang kena macam Cikgu Hamid cakap, terpaksalah kita buat 40. Kalau 40 lah kita buat. Ya, betul 40 lah kita buat. Sekarang seterusnya kita masukkan soalan seterusnya kita tanda campur add question soalan 3. Soalan 3. Kita pergi gambar. Maksudnya cikgu kena buat gambar tu lah dulu banyak-banyak. Cikgu kena buat gambar ni banyak-banyak sampai 40 soalan. Tapi agak mudah saja tu cikgu, copy dan paste saja tu. Dia punya cara. Itulah yang bagusnya soalan ni memang ada sudah di dalam folder di dalam PDF. So ini soalan yang seterusnya letak di center. Saya suka letak di center di tengah-tengah. Kalau dia terlampau besar cikgu boleh kasih kecil, klik di gambar ini dan tolak. Bagi dia kecil sikit. Boleh juga. Kalau cikgu mau kasih besar, boleh juga kan. Oke, sekarang dia tidak ada ABC. Jadi sebenarnya yang senangnya di sini cikgu hanya tulis ABC saja. A, B, dia otomatik cikgu ya, tidak payah klik. C, D. Lepas tu, answer. Jawapannya. Poin dulu letak poin, 1 markah. B. Contoh jawapannya adalah B. Ini contoh jawapan. Dan kita ada 3 soalan sudah cikgu ya. Required. Mesti dia jawab soalan. Okay.
Soalan yang keempat. Soalan keempat. Gambar. Browse. Sebab ini S3 yang tadi itu soalan tuh kita type tadi kan, cikgu. Oke. Ini soalan yang cikgu Q tanya tuh, dia sudah masuk, tengok new romannya pun sebab dia dalam bentuk gambar. Kita kasih center. Dan kita letak edisinya A, B, C, D. Jadi dia akan pilih. Jawabannya, contohnya jawabannya tak bagi maka 1, C. Dan require. Laju betul batuan Gans, iya kah? Oke. Sebab ini berulang-ulang ya. Nanti bagi tahu saya yang mana yang tidak tahu, saya ulang di situ. Sebab saya pun tidak tahu yang mana, saya jalan saja nih. Kita tengok gambar, kita try isi. Cikgu, Ya, saya. Cikgu yang ini kan, yang recorder nih, nanti bolehkah share supaya kita boleh ulangi tengok kah nanti? Cikgu Santi yang ada rekod mungkin. Cikgu Ya. Santi ada rekodnya? Ini ya saya rekod. Nah, ada rekod, Cikgu Santi ada rekod. Oke. Ini yang kita preview. Yang saya lupa beritahu. Sorry. Tanda mata ini adalah preview ya. Tanda mata ini adalah preview. Preview itu maksudnya kita lihat hasil kerja kita. Kita boleh tes juga di sini. Nah, kalau kita mau letak gambar-gambar di atas ini pun boleh juga. Kita ambil yang customize themes nih. Kita boleh pilihlah gambar-gambar. Nanti ada masa saya buat macam mana mau buat gambar ini pun boleh. Nanti saya akan ajak. Kalau sempat sebelum 3:30 lah. Sebab mau naik basikal. Oke, saya ambil ini mengasih cantik-cantik sejak nih cikgu. Yang ini supaya konon-konon kita punya ada ilmiah sedikit. Oke, kita pergi preview, tekan preview ini kita mau lihat hasil kerja kita. Oke, contoh 1E. Dia masuk, dia buka, kita bagi link, dia dapat nih, dia kelas 1E. Dia masukkan namanya, Syahmat, lepas itu next. Oke, apakah hewan ini? Tuan Gans, bolehkah repeat bahagian nama student itu? Kelas ujung, Mbak. Oke. Nah, nanti saya repeat sekejap. Oke. Saya jawab dulu nih ya. E. Ini saya jawab E. Ini nomor, ini saya jawab B. Yang soalan 4 nih saya tidak jawab. Nah, dia akan bagi tahu soalan ini belum dijawab. Jadi budak bila dia dapat begini, dia belum terjawab, dia sudah tahu belum terjawab. Jadi dia pun tekan. Oke. Kemudian submit. Oke. Oh. Sepatutnya kita tidak letak view accurate tadi. Ada di setting yang saya lupa letak tadi. Itu balik. Yang ini setting presentation di mana? Oh, salah. Sorry cikgu. Quizzes yang ini. Kita biarkanlah situ. Save. Kita jawab sekali lagi. 1E. Masukkan nama pelajar. Next. Jawab. Submit. Masih ada lagi. Oke. So, dia sudah hantarlah ini. So, macam mana kita tahu dia ada respon di sini juga. Ini yang telah hantar tadi. Tapi sebenarnya kita mau dia punya senarai nama kan cikgu kan? Senarai nama. Oke. Kita buang ya, ini ya. Delete respon.
Nanti cikgu ya untuk yang nama tuh saya terangkan ini dulu. Oke. Kita klik tanda campur nih cikgu, create spreadsheet. Nanti kita akan lihat apakah jadinya. Tekan yang ini ya cikgu ya, spreadsheet nih. Tapi sebelum itu kita balik lagi bagaimana mau masukkan nama pelajar ini ya. Bagaimana mau masukkan nama pelajar ini. Oke. Cikgu buka section. Kita buka tekan section. Saya buat di mana? Saya buat di bawah nih cikgu ya. Tapi tidak ada kena mengena nih. Sekarang saya hanya contoh aja bagaimana mau buat nama. Klik add section. Tulis sini. Apa saya letak tadi di atas tadi? Oh, sila masukkan nama pelajar. Sila masukkan nama pelajar 1 C. Sebab sudah 1 C, sudah 1 B tadi kan? 1. Oke. Add question. Kita letak kelas 1 C. Oke. Kita letak di sini drop down cek. Ini masukkan nama pelajar nih. Cari, buka Excel. Carilah nama-nama pelajar itu. Kalau semua lah saya ambil 5 saja cikgu. Copy dan pergi ke tempat tadi itu. Kita paste di sini. Oke, masuk sudah kan? Buka ya. Oke. Tapi di sini tidak ada 1 C. So kita tambahlah 1 C di sini. 1 C. Oke, 1 C. Jangan lupa ubah dia punya settingnya. Selepas dia klik 1 C, dia akan pergi ke mana? Kelas inilah 1 C ini. So cikgu boleh tengok melalui. Dia akan pergi ke 1 C. Okay. Manakala yang satu, yang ini pula, apabila dia sudah kasih masuk nama kelasnya, ini sepatutnya kita letak di atas di section ini tadi. Salah ya. Jadi ini sepatutnya kita klik bawa di move section pergi ke sini. Oke. Jadi dia berada di sini, senang kita edit ya, yang C tadi. Baru dia pergi ke next sectionnya ke bahagian E. Paham juga nih ya? Tenang. Oke, jadi kita ada 3 kelas sudah cikgu. Bila kita preview, kita ada 3 kelas. 1 C, next, bagi nama 1 C, si Anis, next, dia jawab soalan. Oke, submit. Oke, dapat sudah. Oke. Cara yang seterusnya cikgu buat sama macam tadi ini semua sehingga nama, tetapi kita buat di Google Form ini OMR-nya. Maksudnya soalan PDF, semua PDF ini agak susah sedikit, bukan susah lah. Pelajar tuh yang akan bingung sedikit. Contohnya soalan PDF ini cikgu bagi di WhatsApp. Semua soalan ini 1 biji soalan di PDF ini bagi dia di WhatsApp, dia akan tengok dan baca, tapi meletaknya di mana jawabannya itu di dalam Google Form. Di sini dia meletak jawabannya itu. Jadi sama sahaja buatnya sampai ke nama, cuma kita buat dia punya OMR-nya. Buat OMR-nya cikgu, mestilah add section juga. Saya copy dulu, Bah. Wih, tenang Tuhan. Add section, di sini contohnya, tapi tidak ada soalan lah tadi ini kan. Nama terus pergi ke add section nih. Kertas, jawaban sains. Inilah contoh kita andaikan dia sebagai
kertas. Lepas tu tanda campur. Okey. Kita buat lagi sini OMR Science. Okey. Tapi kita bukan pilih multiple choice, kita pilih multiple choose grid. Okey. Grid. Okay. Dia ada dua cikgu di sini ya. Satu ada row dan satu ada kolom. Row ini menunjukkan bilangan soalan. Kalau soalan itu 40, 40 lah. So, soalan 1, soalan 2, misalnya. Kolom ini merujuk kepada ABC-nya tadi. A, B, C, D. Pilihan aneka pilihan sampai D kan. So, ini kita letaklah 3, 4, row-nya 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Dia mesti isi. Okay. Answer key. Di sinilah kita buat dia punya jawapannya, cikgu. Nomor 1 contohnya jawapannya adalah B. Ini nomor 2 C. Nomor 3 B. Ini poinnya, markanya cikgu ya. Bila dia letak dia betul. Dia betul berapa? Nomor 4. Nomor 5 D misalnya 1 poin. Banyaknya cikgu. 5 sajalah. Okey. Jadi ini adalah OMR-nya. Tapi bila kita review ini keadaan ini salah lah ini ya cikgu ya. Bila kita, sebab saya campur kan. Kita tengok, kita pergi review. Contohnya si bagi nama Anis. Next. Jawab dulu deh, sebab ini require semua. Oke, next. Ini. Next. OMR-nya akan seperti begini, cikgu. Akan kelihatan seperti begini. Soalan itu tiada lah. Jadi maksudnya, kalau cikgu mau pes-pes susah, cikgu bagi satu soalan, satu PDF nih, kirim di grup, kemudian cikgu hanya buat ini sahajalah. Jadi mereka klik link ini, mereka isi. Jadi tidak payah cikgu semak di sana, jadi senang. Tapi masalah mereka, pelajar tu pula dia kena buka pakai dia punya telefon untuk lihat PDF tu, terpaksalah dia salin di kertas kan. Nomor 1 A, nomor 2 B, kemudian baru dia pergi sini. Dia tidak boleh sekali jawab, cikgu buka. Jadi masanya banyak lah. Maksudnya lebih daripada sejam lah itu cikgu kan, dia terpaksa tengok dan tulis dulu. Begitu. Okey. Apa cikgu ya? Okey. Yang tadi ini OMR ni saya buang cikgu ya. OMR. Ada pertanyaan setakat ni? Tidak ada ya. Okey. Sekarang macam mana kita mau menyimaknya ini kan? Sebab ada nama pelajar, pergi ke respon. Belum lagi. Kita mau hantar link. Bagaimana mau hantar link? Ini send. Kita pergi ke apa nama tandanya? Yang kedua ni lah. Kedua ni. Lepas tu ini link panjang cikgu ya. Ini link panjang. Jadi kita letakkan, saya kasih pendek dan kita copy. Kita copy ini link. Okay, kita dapatlah link itu. Lepas tu kita pergi paste di official Kuhara. Saya paste di sini ya. Official Kuhara. Jangan buka dulu, jawab dulu. Oke. Lepas itu kita belum create lagi dia punya respon. Respon kita tandakan klik apa nih? Dia punya XL nih cikgu. XL. Oke, lepas itu kita create.
Oke, inilah tadi tuh. Andai kata, tengok ya, saya buat cikgu ya soalan tadi nih. Kita preview. Cikgu boleh buat juga tuh. Letaklah nama-nama, mana-mana nama. 1E, next. Aina, next. Nah, kita jawab ya. Jawab membelasah saja jawab. Submit. Oke. So kita tengok di bahagian ujian tadi. Ini dia. Ini ada orang bagi masuk nih. Ini markanya 1, sebab 4 soalan, cikgu. Markanya 4. Jadi dia ini hanya betul 1, kelas 1E. Dapat cikgu ya. So yang paling membingungkan cikgu, sebab ada banyak kelas, ada banyak kelas kan. 1E, 1B, 1C, sebab ini akan jadi dia 1E, 1B. 1C, 1D, nanti saya bagi contoh. Jadi ini markanya cikgu ya, ini dia punya kemasukannya cikgu. Sekarang dia tanggal 26 bulan 2 jam 15, jam 3. Kita tahu pelajar tuh lambat masuk dan awal masuk. Di sini dia punya timestamp nih. Ini skor marka, ini kelasnya, ini nama pelajarnya. Kita ada 3 kelas, nama pelajar 1E. Sebab itu kita rename tadi nama pelajar 1E. Kalau kita letak nama pelajar saja, tidak ada 1E, di sini kita bingung. Jadi kita letak nama pelajar 1E, 1B, 1C. Ini tidak payah gitu. Ini jawaban yang soalan tadi. Jadi kita mau nama saja ya. Oke. Jadi yang saya katakan membingungkan, saya bagi contoh cikgu ya. Ini soalan exam tahun lalu. Ini yang saya buat tahun lalu. Ini di dalam folder, tengok ya. Oke. So dia akan hantar jadi begini kan cikgu. Ini ada nama KRK, nama 3E kan. Ada banyak, jadi macam mana kita mau susun tuh. So ini dia punya marka. So macam mana mau susun, kita highlight kelas ini, kita highlight kelas itu, dan kita pergi ke data, kita bagi dia A to Z. So nama kelas 3E inilah dia semua nih. Tengok. Kelas 3B ini. Jadi kita copy lah yang 3B nih, senang. 3C, tengok 3C. 3C dan 3D, seterusnya. Kita hanya rename sejak A to Z ini cikgu. Cuma namanya itu terpaksa lah kita ambil daripada sini, 3E, 3B, 3C. Boleh dapat cikgu ya? Oke. Jadi kita mesti mau create dia tadi ini, klik yang ini untuk dapatkan dia punya link Excel-nya. Coba kita tengok folder kita tadi cikgu ya. Bila kita buka folder kita, ini folder kita, ujian 1. Ini dia punya Google Form. Padam ya cikgu ya. Ini dia punya Google Form dan ini adalah dia punya Excel di dalam folder. Sebab itu saya apabila kita buat, kita mesti ada foldernya. Jadi tersusun. Klik sini. Kalau kita mau edit pun boleh. Edit sini. Andai kata ada yang salah kan. Tapi ini yang cikgu mesti perhatikan ya. Bila dia klik 1E, dia mesti pergi ke go to section apa. Jadi di sini tempatnya, klik 3 nih, go to section apa berdasarkan ini. Jadi dia, kenapa kita tidak mau boleh juga cikgu kita tidak letakkan ini, kita letakkan short answer, dia main typing macam kita cikgu Zainab buat tadi kan, main typing, tapi nama tu typing dia, kita tidak disediakan begini Pak cikgu kan. Maksudnya kita type kita punya nama. Kalau budak-budak nih kadang-kadang nama Muhammad tu lah yang kita bingung. Kadang-kadang dia type M, kadang-kadang dia Abdul dia letak ABD. Jadi tidak seragam. Jadi sebab itu bagusnya nama ini datang daripada kita. Jadi seragam. Kita tidak bingung. Kalau mereka yang type, ada yang type huruf kecil, ada yang type huruf besar. Jadi bila nama tu tidak tersusun. Macam Cikgu Zainab buat yang kita
Google Form tadi isi kehadiran itu tidak tersusun. Maksudnya mungkin ada kawan-kawan yang letak huruf kecil, ada yang letak huruf besar. Kalau pelajar lagi, dia letak, kalau dia salah typing, setengah mati kita mencari namanya siapa. Jadi itu adalah lebih kurang 2 kaidah. Kita tengok kalau ada kawan-kawan yang mengisi jawaban soalan tadi ini. Oh, tidak ada, di 2 saja. Jadi ini dia punya linknya, saya bagi. Yang inilah, ini untuk bila kita klik dengan para pelajar. Nah, inilah, di sinilah dia nih. Nah, kita boleh jawab 1E. Dia buka ujiannya begini, 1E. Nama Ahmad, next. Nah, dia terus menjawab. Jawab. Oh, ini belum terjawab. Bila dia letak begini, dia tidak sejawab. Submit. Dapat. Nah, begitulah cikgu ya. Kita ada masa, kita sampai 3:30 cikgu. Kita ada masa lebih kurang. Ada Ustazah sudah dalam, Ustazah Hasna. Ustazah Hasna. Ya, ada ya. Ya, Ada sudah, Tadi Cikgu. sudah. Ada sudah. Tadi ada emergency, sorry. Oke, dapat. Sementara tuh kita sampai 3:30 cikgu ya. Saya ajar macam mana mau buat ini ya, yang apa namanya gambar-gambar nih. Yang gambar-gambar nih macam mana kita mau buat gambar-gambar nih. Saya pakai PowerPoint saja cikgu ya, supaya gambar kita punya nih cantik sedikit lah ya. Kita ada masa lebih kurang 10 menit. Mau naik basikal. Oke, saya buka PowerPoint, cikgu buka PowerPoint. Oke, ini saya ada buat yang begini. Oke, kita buat baru. Saya buat baru. Oke, ukuran nih cikgu untuk dapatkan bena. Bena, saya boleh katakan ini sebagai bena. Cikgu pergi design slide size. Cikgu ambil widescreen ini, customize nih. Ukurannya 20 cm, panjang, tingginya 5 cm. 20 cm panjang, lebih kurang 20 lah. Kita boleh letak situ 20 cm dan 5 cm panjang. Oke, klik oke. So, cikgu akan dapat beginilah nih. Oke. So, contohnya cikgu mau ini saya sudah buat nih. Ini saya ambil letak contohnya saya ambil ini ya. Kita buat baru lah. Saya ambil sini. Kita paste di sini. Oke. Nah, letak di tengah-tengah, letak sini, kita letak nama. Cikgu tahu kan edit apa namanya nih? Tidak payah saya ajar lah ya cikgu. Edit untuk apa nama? Untuk PowerPoint ini. Cuma yang penting dia punya desain ini, dia punya besar dia punya banner ini adalah 5x20. Panjangnya 20, tingginya adalah 5. Oke. Jadi yang nama-nama ini cikgu boleh buat lah yang paste-nya. Jadi panjangnya panjang 20, 5 20. Oke, selepas itu cikgu save as dalam, kita browse, kita simpan di tempat kita tadi itu. Saya namakannya sebagai cover di sini. Tapi jangan dalam PowerPoint cikgu. Cikgu letak dia dalam JPEG. PNG pun boleh. Cikgu letak dia dalam PNG pun boleh. Okey, letak cover 1. Saya letak cover 1. Okey. Only ini untuk semua, ini satu sajalah, slide ini saja saya muat tadi kan. Jadi kita tengok di folder saya cover 1. Inilah dia sudah jadinya cikgu. Ini gambarnya. Okey. Jadi maksudnya banner tadi, tengok ya, kita buat banner yang baru. Macam mana membuat banner tadi itu, kita pergi Google Form. Ini Google Form kosong. Kita mau buat banner supaya dia lebih cantik kan cikgu. Kita pergi customize theme ni. Kita pergi choose image, pilih image, upload. Di mana tempat kita buat tadi itu. Banner tadi kita buat. Ini cover 1. Open.
Saya buat pakai PowerPoint. Yang penting ukurannya 5 kali 20. Dan nah, tuh cantik lah. Kita punya form tadi nih, boleh lah begini. Kan? Enggak lah macam gini, adalah sudah dia punya ini SMP Kuara, jadi macam betul lah juga examnya. Nah, ini tugasan saya suruh buat. Tapi yang penting kalau cikgu buat dalam PowerPoint, ukurannya saja tuh cikgu, 5 kali 20. 5 tinggi, panjangnya 20. Cikgu sudah boleh buat banner. Lepas tu kemudian save dalam bentuk PNG ataupun JPEG. Boleh sudah. Jadi adalah bannernya di situ. Jadi cantiklah. Lepas tu bolehlah bertukang seterusnya. Saya rasa kalau cikgu mau buat kopi untuk satu muka surat ni pun boleh. Ini saya tengok anak saya pula yang sekolah rendah tu, cikgu sekolah rendahnya, dia kopi satu muka surat ini. Jadi dalam satu muka surat ni ada 3 soalan. So maksudnya dia paste di dalam sini tadi ni, dalam ujian ini 3 soalan. 3 soalan. So dia buat yang OMR-nya pun 3. Paham cikgu ya, yang OMR-nya 3, yaitu dia menggunakan multiple choose grid ini 3. Tapi tidak cantik lah cikgu, sebab satu muka surat tu ada 3, lepas tu nextnya satu muka surat tu ada soalan 4. Jadi bingung lagi budak. Jadi kalau macam gini teratur sedikit lah, cuma kita kena edit sebanyak 40 kali lah, macam Cikgu Hami cakap tu. Kalau soalan begini kita kena copy lagi 40 kali. Tapi senang lah, sebab soalan banyak dalam bentuk PDF. Oke, saya rasa itu saja perkongsian saya. Saya serahkan balik dengan Ustazah Hasnah. Kalau ada pertanyaan bolehlah bertanya-tanya, nanti kita bertolong ya. Cikgu, saya ada satu soalan. Cikgu Gani. Ya, kalau ya, let's say kita ada dalam Word kan atau ini PDF, bolehkah kita sekali masuk? Let's say 10 soalan kita uploadkan file dia. Maksudnya macam mana? Soalan tu dalam bentuk? Word ataupun PDF lah. Maksudnya cikgu mau ambil semua kah masuk ke dalam sini? Ya, kita upload di sekali masuk. Adakah caranya? Kalau ada, tapi cikgu kan dia punya Word ni kan cikgu ya, kan. Dia kita kena apply ininya cikgu, form builder ni. Sebab yang form builder ni kan cikgu, tapi soalan itu dia tidak boleh ada gambar cikgu yang kalau dalam Word itu, sebab dia mau mau rapat-rapat, susah kita mau import. Jadi kalau kita ada gambar-gambar sama juga kita kena edit juga. Tapi kita mau kena add form builder ni di sini. Kalau enggak berhamburan juga cikgu, begitu jadi. Oke. Ya. Thank you cikgu. Oke, sama. Oke, saya rasa itu saja. Saya kembalikan dengan Ustazah Hasnah. Nanti itu ada satu lagi. Ya, oke. Yang tadi deh, option yang ketiga tadi tu kan, kalau kita buat satu soalan, katakanlah BI 60 soalan kan, kita type dalam PDF, satu set soalan lah. Kita send melalui WhatsApp. Kita send WhatsApp tu soalan. And then Google Form ni kita cuma buat OMR saja. Boleh ke gitu? Boleh juga begitu. Macam saya kata tu, macam soalan ni kan, satu soalan ni kita bagi terus di WhatsApp-nya. Cuma itulah masalahnya, budak tu kena tulis dia sebab dia ada satu handphone saja kan. Ya, maksudnya itu kan dia buat dulu itu soalan, kemudian mungkin ada buat jawapan tu di kertas lain. And then jawapan tu, lepas tu nanti baru dia copy jawapan dan jawab saya di OMR di jawapan tu. Boleh ke begitu? Boleh juga begitu. Cuma kita tidak sudah macam 1 jam tu kan. Sebab kalau yang ikut peraturan 1 jam ni, baca dan jawab, baca dan jawab, baca dan jawab. Ini baca jawab lepas tu transfer. Bolehlah kali kalau kalau tugasan harian kan saya rasa. Tapi itu bergantung kepada kita punya cara lah. Kalau setiap usaha exam kata approve, kita kasih approve lah. Cuma mungkin kan dia kena selesaikan dalam masa 1 jam juga lah. Maksudnya dia kena selesai jawab semua kan dengan jawapan sekali. And then di akhir jawab tu masa tu dia terus
transfer saya jawapan tu ke Google Form. Ya, sebenarnya boleh juga begitu. Sebab dia baca, dia tulis nomor 1 nomor 2 B. Kemudian lepas tu klik itu link, kasih masuk 1 1 B, 1 C. Begitulah. Ya, ya. Dia Boleh. memudahkan. Ini kaedahnya cikgu ya. Ini kaedahnya cikgu boleh pilih mana-mana lah, yang mana cikgu suka. Kalau kalau kita boleh buat percobaan ini cikgu dengan para pelajar kan. Kalau rasanya boleh 40 soalan dalam satu jam dalam kaedah yang begitu dan pelajar pun tidak bingung, saya rasa oke lah kan. Kita buat eksperimen lah. Setakat ini belum kita mula. Jadi kita boleh buat eksperimen rasanya sedikit-sedikit. Yang mana yang boleh. Sebab kita mau win-win, cikgu pun senang, pelajar pun senang. Jadi kita ada banyak kaedah lah macam-macam mana kita mau buat. Oke, ada lagi pertanyaan? Tidak ya? Sebelum kita naik basikal. Oke, sekian terima kasih. Dan kalau ada permasalahan untuk yang Google Form ini, insyaAllah kita boleh tolong buatkan sedikit-sedikit itu boleh. Kehadiran pun boleh kita buat macam yang tadi tuh. Jadi cikgu tidak payah lari isi di WhatsApp, kita gunakan kehadiran. Kita gunakan Google Form untuk mengisi kehadiran. Cantik lagi cikgu. Oke, saya rasa itu saja. Saya serahkan balik kepada Ustazah Hasna. Sekian dan terima kasih Ustazah Hasna. Terima kasih Cikgu Gani. Oke, maaf ya rekan-rekan, baru saya masuk tadi ada hal sedikit yang emergency yang tak boleh elak. Suara saya jelas ya Cikgu? Jelas. Terima kasih. Okey, kalau ada apa-apa persoalan boleh PM teruslah kepada Cikgu Gani atau boleh juga PM saya. Saya boleh bantu apa yang mengikut kemahiran saya lah, tapi Cikgu Gani lebih mahir lah dalam hal ini. Okey, macam soalan yang tadi yang mana kita mau buat soalan PDF ya Cikgu Rahman. Cikgu Rahman ada lagi? Ya, betul. Ya, kita mau buat soalan dalam bentuk PDF kan Cikgu? Dan kita buat kertas objektif dalam Google Form ya, maksud cikgu ya? Okey. Itu saya pulangkan dengan guru masing-masing lah untuk subjek. Tapi maklumkan saya awal lah bentuk apa. Sebab dalam kursus ni Cikgu Gani rasa sudah tunjukkan kita berbagai bentuk untuk hasilkan soalan dalam Google Form. Jadi ikut kemahiran guru-guru, tapi sekiranya guru-guru ingin buat macam yang cadangan Cikgu Rahman tadi, maklumkan saya lebih awal lah. Sebab untuk makluman Cikgu Rahman, ketika saya menjelaskan